Hola, me llamo Carolina Nerea Rodríguez. Pues he conocido el lugar por internet porque aquí hay un chico que se llama Miguel, que él fomenta un poco su finca con un tipo de intercambio. Llegas allí trabajando y enseñándote todo lo que hacen en una finca aquí en la serranía del pueblo, y pues tú le ayudas y él te da alojamiento y comida. Esa es una página por internet, yo los conocí ahí y aquí, bueno, he llegado. Pues la verdad que esto es increíble, mucho más increíble de lo que pude imaginar, porque bueno, yo en mi tierra, yo soy española, en mi tierra hay mucho campo, hay mucha montaña también, pero esto es impresionante. O sea, ves la montaña y cómo llegan las nubes pasando por la montaña, cómo desde que llegas aquí ves que hay unos caminos de tierra que llegan a cada región de la montaña, y yo pensaba, esto no puede ser, esto no puede ser, que cómo llegamos hasta allí, y de repente hay un autobús de aquí de la localidad que te lleva a todos los pueblos, y entonces puedes comunicarte con toda la gente de aquí. Y pues te van contando historias, te van contando experiencias, y la verdad que yo desde que he pisado este pueblo pues me he sentido cada hora, cada día mejor, y he compartido con un montón de gente de la serranía, parte del pueblo, también en la finca con la que he trabajado, y bueno, ha sido pues una experiencia buenísima, la verdad.